Noël, sa, bienvenue au Trophée la cuisine. Mi voi ou néna le tablié é tout la. Ah oui, amoin, ah, zordi la. Ah, zordi le chef la, alor. Ouais. Ou néna in ti komi dèrièr laba. Ouais, mon komi. Le komi lé la, in ? Toujours présent. Alor, esplik anou in ti kou, zordi, kosa sa fé ? Alor, zordi, sa fé in sivé kanar. Ouais. É lot koté, sa fé in kari poison a la kréol. Konmsa, shakinn i pé manzé. Voilà. Sak i manz pa la viann, i manz poison. Koman ? Sak i manz pa la viann, i manz poison. Voilà. É nou va fé plézir ali. É sirtou bien pimanté konm kréol i èm, sirtou. Ah oui. É sa vé, alor, la fine prévoir déza de bone zépis, in. Voilà, donk, la baz, in, zoignon, nora lay, la tomat, le tin, safran, é apré nou va azouté kan nou va ariv dan la marmit. Eh oui, é la, du kou, moin la vi le kanar lé la. Voilà, le kanar lé la. Le kanar lé la. Koupé, la, lé in pé tranpé dan le vin. Ouais. Donk konmsa, li gingn in ti pé la koulèr. É ou fé kanar, koman sa, a létoufé oubien, ah non, tradisionèl ? Voilà, tradisionèl. Ok, bin, lé bon. Donk, voilà. Bin la, nou rogard in ti kou, tout bann zépis lé vréman bien préparé, in. Ouais. In zoli ti plato, bien koloré. Donk, sa, sé le mélanz, koi, sa ? Lay, zinzanm. Ladan, nou néna lay, nou néna in ti, lézèrman, in ti miskad. Nou néna, bin, le siav, anfin, siav, pardon. Nou néna poiv, ouais, é zirof. Apré, nou néna in ti pé kat zépis. Donk, voilà. Donk, parèy, in, apré, sa sra o gou, é apré, sé le vin, va fé. Ouais, é sé vréman la kuizine tradisionèl. Voilà. Donk, kan mèm, la vi in pé lé zansien fé. É apré, défoi, bin, konm i di zordi, shakinn i razout sa ti toush. É kisa la aprann fé sa ? Eh bin, i sort koté, bin, la fami, mémé, bin, ti pèr, momon. Donk, bin, apré la suiv, in, i sort dan lé o. Ah oui. Donk, dé kou lé abitié in ti pé dan la kuizine de boi, bin, la promièr shoz ou fé, sé ou alim out ti boi, ou éséy fé frit. Bin, la vi komans alim le boi laba, mé pa si lé ankor alimé, voilà, mé moin la vi néna déza in pé de fé. Ouais. Bin, talèr sa alimant ali. É apré, voilà, kan nou va komans fé frit, nou va komans dabor par le kanar. Le poison lé pli rapid, nou va dir. Ouais. Donk, bon, bin, voilà. Bon. Donk, tan ke lé zépis lé pré, apré le rès nou va anvoyé. Lé bon, lé bon, lé bon. Alor, Raoul, sé le... Koman sa va ? Moin sé le komi, pa le komik. Ah, sé le komi, sé pa le komik. Donk, du kou, Raoul prépar tout le bann zépis. Prépar lé zépis pou le chef Custo. Ah, la vi, in ? Ah, oui. É de tout fason, in gran cuisto la touzour bezoin in moun a koté de li, in. Bien sir. Parske li pé dir sak li vé, in, mé li la touzour bezoin in moun, in. I fo, i fo. Sinon sa, bon, apré. In restoran la, ou va zamé le boug i marsh tousèl. Ah, ouais. Li la touzour son lékip. Oui. Donk sé la, linion i fé la fors, konm i di. Eh oui. Fo zamé dénigré, in. Donk, si lé bon, sé bon, mé si lé pa bon, sé nou, in. Bon, bin, lé bon. Zot i marsh ansanm, si lé bon, lé bon, si lé pa bon, sé zot dé. É sé mon bof. Ah, bin voilà. Bof i marsh touzour avèk. Ah, an fami, an fami mèm. An fami. Li rès an fami, alor. Touzour. Ah, bin, lé bon. Donk, an plis, la, ou itiliz le gro pilon la. Sa pilon. Sa pilon, sa ? Sa lé lour. Sa pilon ke la été fabriké spésialman pou nou, sa, in ? Ouais. Ah oui, oui. É mi ki anba sa konmsa la ? La, ok, pa la, sé sa ki fé. Momon, zamé, momon. Ah, an tou ka, pilon lé térib, in. Sé in robo. Eh, ou la vi, li na le ti anplasman tout pou mèt, pou mèt le kalou. Alor. Sé koi le kalou, le pilon ? Sé sa, késtion fatidik. Alor, pou ou, sé koi ? Té, pou moin, le kalou, sé sa. Sa. Sa, sé le kalou. Sa, le kalou. Ouais. É le pilon, sé lot. É aou ? Bin, moin osi, sé la mèm shoz, in. Ah bon ? Mé sof ke demoun i di konmsa ke le pilon, sé sak i pil, é le kalou, sé sak i soutien. Apré, rod la lozik ladan ou pa. Li kraz mon lay. Voilà. Rod pi. Rod pi. Bon, bin, sa fini ékout lay, alor. Ah, fini. Alé, la, véy in kou. Dir, lé lour, in. Eh, 40 kilo dam. Ah. Fé spor, alor. Pli lour kanar. Ba oui, la, i fé in pé spor osi, la. Ah oui, sé pa le moman. Talèr. Bon, bon. Inkièt pa, Kafrine, pou son lédikasion, li koné papa mank ali rien. Avèk ou kom momon. Alors, monsieur le chef des travaux fini. Oui, alors. Vous allez bien ? Ça va très, très bien. Alors, mi bouz in ti kou parske la limièr lé pa bon. Ah, la lé méyèr. La lé méyèr. La, i fo vréman, mé pa tro klèr. Non, non, sé la limièr ki klignot in pé, donk. Ouais, pa tro lékol koté moin, parske la, li lé an mod bo gos. Ah non, la, non, la, an mod bo gos. Ah, sa, li lé, in. Mé sé pou sa, sa, li le chef des travaux fini, in. Ah, la, zordi, mi rogard. Yèr soir, la pli bèl shemiz. Ba oui, in. É voilà, li fine ariv a spié kui, in, koné. Alor, non, mi rogard, par rapor, na touzour lé jan, i fé shakinn a sa manièr. Ouais. Mi pran lé ti trik konmsa pou fé a ma sos apré. Nou fé in ti medley apré, alor. Ah, in ti medley apré. Bah, nou... Donk, a in moman doné, fodra mi vien voir la sèn, nou gard la sèn osi. É bin voilà. De tout fason, nou réparti. Mé lé bien parti déza. Ouais. Ah, lé tro bien parti. Voilà. Alé, nou na lanbians, nou na manzé, nou na salad osi, sa bien fé lo torti. Lé sèrvi. Bin, mi na torti, mé bon. Konm mi di, néna pou manzé zordi, néna pou tout lé gou, ouais. Voilà. Donk, kisa i fé la vinégrèt apré ? La vinégrèt lé déza préparé, nou la fé a lavans. Dakor. É la, sé madam, par kont, la mèt son ti sos. É ke madam la pa ni. Voilà, madam la pa gingné, in. Mé par kont, se matin, la kontribié, la prépar lo ti... Ah. La èd amoin prépar lo ti kès. La di monté. Pou la salad, déza, la vinégrèt la, alé, la, ok. Mèrsi madam. Madam, koman i apèl ? In ti big up pou madam Jessica. Bah, in ti big up pou Jessica. É lé dé marmay, é an mèm tan, joyeux anniversaire ma petite filleule la. Bin voilà, lé Saint-Roch, zistoman. Ah. Malgré papa gingn monté, mé la, la fé la par dé shoz. É voilà, ti big up pou èl, son anivèrsèr zordi. Donk, la pansé lé la. Voilà. Bon, apré, a in moman doné, fo fé in shoi, donk, voilà, si sa pa zordi, sa nora in ot zour. Mé inkièt pa, nou va retrouv domin. Voilà. Donk la, la fine prépar lo salad. Voilà, é ma vi osi ke la fine alim lo fé in pé. Komans mèt dan la marmit. Normalman, lé bon. É lo poison lé la. La, sé koi sa fé ? Sa fé... La, sa fé frit, bin, lo kanar. Kanar, in ? Ouais. Esplik amoin in kou la, sé kèl poison sa ? Pardon ? Sé kèl poison sa ? Sa, sé pérokè. Pérokè. Pérokè ? Ouais. Ah, sé pou sa néna plizièr koulèr konmsa alor ? Mèt in pé koté de sho pou ke li dégonfl in pé. Ouais. É apré, ba, okip ali dézièm mitan. Ouais, pa tout suit. Voilà, shak shanson son tan. Nou la fé lo kanar avan. Lé pli dir. Ouais, kanar la, lé pli dir, trankil, donk, sa mèm. La, i fo fé frit li. Ou pran in pé plis de tan, ok. Voilà, kanar, lé bien kan lé bien frit. Pa blèm, fo li bien... Lé bien kui, in. Voilà. Fo pa dan lo san ankor lo manz, in. Ah non, non, non. Ah, mié pa sa osi, ouais. Donk, lé bon, la alim lo fé la, donk trankil. É nou atann. Alor, mésyé lo kuisto. Ah, bin la, mi lé an plin dedan. An plin dedan, la. La, i komans, la. Atann, lo marmit, koman i fri. Ah oui, oui. I komans rouzi, la. Kan i fé mal konmsa, i ékout in kou, in, ke lo marmit i shant. La, bin la, i shant, la. La, donk, li mèm, li lé tèlman kontan, li shanj koulèr. Oui, oui, sé sa. Lo ti kanar lé zoli kan mèm, in ? Li èm bien, ah oui, bann morso lé bien koupé. Ouais. Sé ki la koupé ? Bin la, sharkitri dirèkteman. Dakor. Donk apré, néna kèlk morso, ma la rafiné parske lété kan mèm asé konsékan. Mé voilà, donk apré, voilà lo bon morso, lidéal la. Konmsa, kan ou manz, ou trap in bon morso la viann. Ah oui, oui. Trap pa ke la karkas. Ah, moin, mèm si lo karkas, mèm si lo karkas, sé bon, in. Apré, i dépan, néna moun i èm lo zo, néna moun i èm la viann. É kan ou komans konprann lo gou, i fo, ou néna in morso de viann pou konprann bien si... Ah, ouais, ouais, fo gardé, sé bon. É ma oubli présizé, sa razout lo zoliv dedan. Ah. Sa sra in sivé kanar zoliv. In sivé kanar o zoliv, alor. Alor, lo fé d'boi, sé bon, sé, in ? Alé, nikel. Sé bon ? Nikel. La, fé d'boi ? Oui, nou va zéré. Nou va zéré, bon. Donk, o pir, lo pli konpliké, sé pou fé frit ali pou lo boi, mé apré, in foi ke li ariv an kuison, la. Apré, lé pa grav, sa, i... Voilà, li va kui in ti pé, ouais. Konmsa, la viann sra bien tann. Donk, sa pa tro akséléré. Ouais. Parske apré, lo fé d'boi, sé in ar osi, sa, in ? Ah, mé i fo gingn métriz ali dosou. Ouais, kan na tro, bin, ou ékart ali in pé pou ke li afébli. É apré, si ou vé alimant ali, ou aroz ali. Ah, parske lo fé d'boi la, pa pou tout, sa. Ah oui, mé si ou pa véyé osi, li pé brilé osi. Ah, bin, zistoman, sé sa. Otan li pé étinn, ouais, konm li pé alimant in kou, épi, bin, lo kari i bril osi. Ouais, voilà, nou néna dé soi. Non, moin, de tout fason, mi rès a koté mon fé. Tank lé pa fini, la, ou va alé, la. Mi rès pa distré, mi sava pa a droit, a gosh. Mi sava koté mon fé. La, ou va voir tout lo lon, tout. Eh bin, inkièt pa, de tout fason, dopi talèr, mi véy, voilà. Mi sa pas mèm pa a 10, 20 santimèt de mon marmit, in. Ouais. Mi voi, ou va dopi talèr, ou kour, ou sava, ou va bien. Voilà, mi gard, mi sava, mi rovien. Pou moin, sé li lo pli inportan. Eh oui. Gard lo ti fé la, koman li lé zoli la. Alor, chef. Sé bon ? Voilà, dézièm tourné. Dézièm tourné. Lo fé lé bon ? Lo fé lé nikel. Lo fé lé bien, lé bon ? Nou alimant ali in ti pé la. Ouais. Konmsa, apré, kan tout lé kui, mi gingn anshèn mon bann zépis. Ok, bin alor. On pran in ti pé d'luil, mèt dedan. Ah, pou alimant in ti pé lo fé. Ou néna la téknik kan mèm, in ? Ah, bin, i fo, a fors zoué dan lo fé, bin, la, avèk koman i tourn. É parske pa tout lo moun i gingn zoué dan lo fé d'boi, in. Sé konm la, sa la. Sé o fur é a mezir, kan ou komans konèt koman i fo grosi lo fé, koman rapti lo fé. Bin, tou lé zour k'ou lé devan, apré, bin, épi, sé pa ke sé in istoir téknik, mé i devien natirèl apré. Ouais. Mé i fo konèt la teknik déza. La, i aprann, i aprann dovan. I aprann, ouais. I aprann dovan. I fo néna in bon moun pou aprann. La pa mont amoin, mé o fur é a mezir, pétèt, bon, konm i tir amoin, i étinn. Ouais. I mèt, i raprosh, mi alim. Ouais. Donk apré, sé zis in istoir de lozik, lé parti. Épi, kan tanzantan, in ti pé d'luil i alimant, alé. Eh ben oui, hein, i fo savoir, hein. Fo pa bezoin rod de luil loin, hein, sa va pa dan la marmit dirèk. Ah, pa bezoin dan la marmit mèm. Oui. Ou lé zété. Bah oui. Itiliz, i a bon ésian. Ou pran la grès é tout, machin, tout sa, voilà. Donk la, sé le dezièm tourné. Le premié, la fini, lé la. É la, i atann zis apré. Ah, super. Ah, la dezièm parti, kan lé zépis, ma kri, hein. Sé bon, inkièt pa. Mèrsi. Ouais, la, ouais, sé in, i mèt in pé de ri, la. I vé pa. Alor. Shakinn son sèl. Ah, li la invit anou, mé li vé pa mèt de ri. De ri dan kèl marmit ? La ti marmit lé zis la. Ah, ankor lo gars i mèt bien de ri, hein ? Ah. Eh, son méyèr kari, sé de ri. T'as vu koman va alé ? Eh, bon, ékout konbien li. Bah oui. Eh, inkièt pa, ma fine gout manzé, mi koné lé bon. Ah, mé lé super, sa. Li té pa la kan ou la port ali mèt moin. La vi n'abandonne pas, ou koné ou pa in bon gars. Alor la, lo ti kanar fine bien frit. Ah, la fine bien frit. La, sa komans mèt in pé de savèr dedan, mintnan. Ah, i komans mèt in ti pé de zoignon. Voilà. La, in ti pé de zoignon. La, mèt tout d'in kou, la. Ouais. Konmsa, tourn ali in pé, mi lès ali rédui. É apré, konmsa, lé zoignon i frit trankilman. Voilà. Apré, kan li fine bien frit, mi anshèn avèk lay. É apré, parèy. Ou la mèt kan mèm dé fèy katrépis dedan, non ? Ouais, konmsa, tourn, konmsa, li donn in ti pé la savèr. Alor, lo boi lé zoli, mé par kont, i bril lé zié. Sa va, parèy, la. I fo abitié, hein. Avèk labitid, i san pi. Mé moin, mi lé abitié, mé mi san pi, koi. La, konmsa, sé parèy, moin, zartis, koné, sa mèt in linèt si mon zié, la. Tourn ali, lès in pé mizoté. Sa la, lo zoignon, i kui bien dedan. Voilà. É fine gingn son koulèr, mi anshèn avèk lay. Ah, déza, i san lodèr, la. I san lodèr, mé mon zié i bril tout, donk, mi vé dir ke lé bon. La, lo zoignon fine bien kui dedan, la. Ouais. É lo katrépis, sa va koi, li ? Non, mi èm bien son odèr. É li donn in ti gou spésial. Apré, pa tro non pli, parske tro katrépis dedan, li fé gash lo gou. Lo bi, sé de san lo sivé. Mé voilà, li donn kan mèm in ti arom dedan, donk, é pou moin, hein, pèrsonèlman, mi trouv in ti koté sinpa. Apré, néna i mèt pa, hein. Oui, apré, shakinn son afèr, hein. Voilà, konm on di, shakinn son ti toush pèrsonèl. Moin, pou moin, lo bi, bin, sé ke la pèrsone, kan li va gout kari, gout sivé, bin, lé pétèt diféran de la sienn, mé lé pétèt pa mové non pli. Ouais. Voilà. Donk, moin, sé, shakinn son manièr. I fo k'apré, bin, tout lo moun lé kontan. Sa sra mon pli gro konba. Non, mé inkièt pa, de tout fason, na dé bon manzé la, na dé bon sa tèsté. Voilà. É lé sir va dir konmsa lé bon. Voilà. Parske déza, si lé bon, fo dir, konmsa, la, i amélior touzour. Ouais. Mé an zénéral, voilà, si lé frit, na lo ti gou ki fo, na pa in rézon pou lé pa bon. Ouais. É pèrsone la zamé di ankor ke manzé té pa bon. Ziska prézan, i pé arivé, na in pé, na plis lo sèl, na moin de sèl. Ouais, sa sé ot shoz. Donk, la poin de rajouté, ke na tro, i gingn pi kasé. Voilà. Apar lo sèl, parske si ou na lo sivé, fo lo vin. Si na pa de vin, sa va pa in sivé. Sé vré. Mé voilà. Si na son vin, tout lo moun i èm. Oui, an zénéral, oui. La, nou rajout lay. Lay, la, nou fé sa avèk jirof osi dedan. La, sa va kol avèk jirof, non ? La, in pé de jirof dedan, ouais. Jirof. É ou la pil tout avèk, hein ? Voilà. Ouais. Donk, parèy, lo jirof, in pé i èm kan lé antié, in pé i èm kan lé krazé. Apré, si ladan, défoi, kan ou mash lo jirof, lé pa forséman bon an gou. Donk, moin, mi pil ali, zis pou avoir son ti savèr lo jirof dedan osi. É konmsa, ou koné ke lé pa tro for. Voilà. Ou va alé o gou de tout lo moun. La, ou rajout in pé de boi dedan. La, i fo mèt de fé. Ah, domaz, na pi lo souflèr, la. Na fé li manuèlman, na souflèr avèk la boush. Fo zis fé atansion la sann, hein. Sa, in pé tomat, hein. É tomat, la pa bezoin de bonpé, sivé, hein. Non, ben apré, parèy, hein, demoun i mèt a son gou, mé... Fo pa bezoin bonpé. Ouais, voilà, pa bezoin bonpé, sé pou dir k'ou la mèt in pé de tomat. Donn in ti pé la koulèr osi, non ? Voilà, an fonksion le kanar, donk, ou zèr le nonb de tomat k'ou doi mèt. É pa non pli, donk sé pa in, sé pa in kari. Nou la pa fé in rougay kanar. Oui, oui. Donk la, ou mèt in ti pé zis pou donn in ti pé la koulèr. É i paré osi ke tomat i èd ke la viann i kol pa. Èske lé vré ? Osi, i fé in ti pé de sos, i va mèt in ti pé pli épé. Voilà, i paré sa, hein, ke mi aprann dé teknik de jour en jour, donk. Sa, apré, ben, sa, fo tan véyé, ben, mèm si avan nou té mèt pa tro, nou va mèt in ti pé plis, ékout lé konsèy, é apré ou rogard. Apré, soi i plé aou le jour mèm, oubien ou rotourn a lansièn, ou di, ah, mi préfèr mon kari, moin. Ouais. Mé kan ou tap lot é ou voi ke lé bon osi, ben, oh, sé pou sa ke lé gars va protèsté ou fé in ti mix ant lé dé é tout, machin. Voilà. Konm mi di, mi lé pa la pou kritiké a shak foi, sé shak pèrsone va fé la sienn é nora in gou diféran. Donk, ou pé mèt sink, sis sivé kanar, si shakinn i fé in manièr diféran. Pétèt lé sink lé bon, mé lé sink, le gou lé pa parèy. É lé parèy le rougay sosis, hein. Voilà. Rougay sosis, na plizièr moun i fé diféraman. Sa, mèm dan la manièr i koup, ou na, ben, sosis lé bien koupé an pié, ou na sèt i koup droit, ou na sèt i antié. É, an fèt, i shanj. É sa na pa le mèm gou. Voilà. Donk, apré, sé le kou d'min, hein. Tan k'i pas, mèt dan la boush, lé bon, palé la. Ah, ben, i anvoy. Donk, le tan k'i manz, sé bon, hein. Voilà, o ka ou lé blofé, ou di, bon, ben, mé té apréann, o final, apré, kan lé bon, souvan, le moun i pran dézièm pla, troizièm pla, hein. Ah, sa. Sa la di, bien pa tro, la, le pla lé gonflé. Oui, oui. É la, sa va pli vit. Sa i fé sanblan. É apré, kan i fé sanblan, ben, lé bon, pèrsone i vé pa, mé apré, i trap le dézièm. Ti pé pa désevoir. Ouais. Di bon, atann, atann, kèl bon lé bien. Non, mé konm mi di, sé in parti, sé in parti de plézir. Ouais. Le but, sé de pran plézir, gouté, épi voilà. Sé sa. Parske la kuizine, oubli pa ke sé in ar. Donk, épi, ben, si ou fé sa avèk amour, forséman, sa va. Voilà. Sirtou kan lé dan in anbians konmsa, la, ben, i fo mèt in ti pé plis de pèsh. É i fo dir ke, ouais, nou néna in bon ékip la zordi, hein. Dabitid, mi lé dan mon kuizine de boi, mé tousèl avèk mon mami, mi koz avèk li. É la, la, ou koz avèk demoun, la. Piblik. La, ou kontan, fé plézir. Donk, i koz avèk demoun. La, sé pi le kanar i koz avèk ou, sé li ke, sé, anfin, tout le moun i koz avèk ou, koi. Mèm le kanar, i koz. Le kanar lé kontan. Alor, i san bon ? Sa lé bien, hein ? Ah, sa té konmsa la, mé... Ah. Mé domaz, na ke la vidéo, na pa lodèr. Na ke limaz, ouais. Mé bon. Ah, kan ou mèt le vin, ouais, kan ou mèt le vin, va pran in ti pé plis. Non, mé déza, la, vu koman i lé, lé vréman zoli, hein. Ah, konm si ou lé la, ou fé in kari kanar. Ouais. Si nou stop la, ou lès ali rédui in ti pé. La, ou rès o kari, la. Hein ? Eh, nou toush in ti pé. Mèm si nou na pa labitid, nou va éséyé. É apré, i fo avoir vréman le kou d'min osi, hein. Koman ? Fo avoir le kou d'min, hein. Parske, alor, i pé avoir tout le moun ki lé kuizinié, mé, voilà. Mé la kuizine, voilà, la kuizinié, kuizinié, hein. Ouais, fo pa k'i manz pir. Ah. Ah, le vin sa itilizé zordi, sé in ti pé de cabernet. Donk, li néna in ti gou in ti pé dou. Ou itiliz pa le vin royal, ou ? Non, i ariv itiliz le vin royal, mé si ou pé pèrmèt aou, ou pran in ti pé pli for, tazantan pou manz avèk le gou. É ouais. Apré, ou pran in ti vin in pé pli spésial, koi. Ouais. Apré, sé o gou, konm i di, hein. Ouais, ouais. Apré, néna demoun i préfèr son vin royal, néna demoun i préfèr in ti Bordeaux, donk, Oui, ben, konm i di, sé, shakinn na son gou, épi, ben, le gou i shanj. Mèt plizièr étap. Ouais. Parske apré, moin, mi kui plis in ti pé dou. Olié de ranplir konm in bouyon, é apré, li, koman dir sa, li mijot, é ke, anfin, ou rajout, mèm i rajout ti fé, ti fé. Kan li fé, li fé in ti pé son shalèr, li va kui son tan. É apré, moin, mi rogard zis o nivo de la koulèr. Donk la, le sos, sa rès koté marmit, sa, ou bouz pa. Ah, la, mi rès koté marmit, bouz pi, hein. Atann, tan, ma pa mèt si le koté, la. Mi lé a koté le fé. La, ou va y alé. Voilà. Sé pa parti la, parske mon marmit lé pti fé. Eh, parske le fé d'boi, fé atansion kan mèm, hein. Ouais, sé sa, la brilé. Ah, le but, sé pa de fé tout sa, pran le tan. In zour, rézilta, oubli le marmit koté. Ah oui. Ah, ben, la moun va y alé, la. Zistoman. La moun la fin. La fin, la. Ah, ben, la fin, sé sa. Ouais, lodèr la, moin, la, ma fin, konmsa, ma fin, la, lé gars. Ben, san gou, an tou ka. Pa tout de suit, hein. Mèrsi, amoin, mi san bon. Donk, in ti pé de tan, fo atann ankor in ti pé. Mé an tou ka, lodèr i ral. Bon, ben, si i ral, la, moin, mi san bon, mi koté le fé, ben, sé sa. La, sé ankor in ti pé. Bon. Bon, lé bon, ok, zé le fé mintnan. Kari lo grin. Kari le grin. Sé kari le grin koi sa ? Pa moin i zèr le fé. Shanpion i zèr. Ah, shanpion, Patrick laba, oui. Rougay le grin. Rougay le grin. Alor, le grin té déza kui, oubien koman i fé ? Non, nou la prékui a la mézon. Ouais. É la, nou lès le lo rédui, apré nou... Apré, ou rajout le bann zépis k'i fo. Nou rajout le bann zépis, bin. Eh, mé voilà déza inn dé fèy dedan la. Sa, sé zis pou mèt dan kokot. Ah. Kokot. Alo kokot. Ouais. La, nou finaliz, si ou vé bien. Bon, bin, mé la, sa, ou finaliz trankilman. Par kont, fo zèr le fé la, hein. Zèr le fé. Ah oui, sa, sé gro fé, sa, donk fo vèy bien. Patrick lé la. Patrick i vèy le fé. Shanjman de shanjman de fé. Shanjman de sézon. Ah oui. Patrick ou Patrice ? Patrick. La, on diré la rouvèr, mé kom la rouvèr la for isi, la... Ah, dakor. Donk la, lé bon. La, lé top, hein. La, lé méyèr, koi, ouais. La, lé top, hein. Koné konmsa. La, ou gingn zèr myé le fé, la. La, i zèr myé le fé. Ah oui. Ah oui, a fon. Mé bon. Laba, té tro gro. Pa tro gro. Regard le ti marmit, koman li lé tro gro laba. Tro gro. Alors, toujours en cuisson ? Ah oui, la, en cuisson. Apré, ou rajout rien, hein ? Non. Sé toujour le mèm vin dopi talèr. Sa mèm. É la, ou vèy ali bien. Sa, regard, i lès koi. I shanj in pé de koulèr. É apré, ma rajout le, ma déboush le dézièm boutèy pou rajout in ti pé an konsékans. Poindin, soufflé, i mank ankor la, mésyé Poindin. Ah, li lé loin, hein. Ouais, pou in promièr foi, ma ni shé li. Nou vien shé li, mé apré, la, sé la fiy, sé sa ? Oui. Lé konmsi li lé la. Bah oui, donk, li reprézant. Li la toujour in pou reprézanté. Li lé pa pèrdi é li lé bien, koman di, voilà, li lé bien gaté. Oui. Bien la cuisine. Mèrsi azot sirtou pou lakèy. Ah, mé de rien, mé de rien. É sé in bon ti lanbians, sa, konmsa. Oui. É nou remèrsi Nono osi, hein, sé gras a Nono zot lé la, hein. Ah bin, nou remèrsi ali. Eh, big up pou li. Ouais. An tou ka. La, la fé kozé in pé. Ah bin, i fo. I fo, i fo. I organiz, i organiz kozman. Bah, justement. Li rès dan son koin, li bouz pa, ah, mé non, i fo tir dan son koin. Ah non, ah non, la pa le shoi. Ouais. Ah, mé atann, nou fé akonpli. Donk, ou lé timid, pa timid, la. I mèt aou dovan, fo kozé. Non, mé lès sa trap in ti rod, la. Ok, bin, top, sa, an tou ka, mèrsi, big up. Ah ouais, de rien. É bin, kontinié konmsa mèm, hein, konmsa mèm, i reprézant La Rényon. I fo, i fo. Voilà. Konm koi, na ankor moun i èm lanbians, na ankor moun i èm fé kui, na ankor moun i èm manzé, mé voilà, i trouv toujour in ti pasion dan tout. Oui. É pi, bin, justement, sé lokazion osi de retrouv azot in ti pé ant zot, trankilman. Voilà. Mé konm in ti fami, hein, mèm nou koné pa sèrtin, mé kan i ariv la zordi, konmsi nou té fami. Oui. É sé sa, hein. É La Rényon lé konmsa. Sé sa, li alèz, la pa inn dan son koté, sé tout i may. É shakinn néna in ti talan, sirtou ke nou, atèr la, la. É bin, pou sa, moun mié. Oui. Pou sa, moun mié. Sé sa, hein. Ouais. Ou la vi ke banna koman i lé, la. An tou ka, nou pa présé sir de fèt, hein. Ah non, mé inkièt pa. Ziska kan solèy i koush. An tou ka, super, mèrsi ankor. Un spécialiste des épices. Prépar tout sa ? Sé lé zépis, prépar le grin. Prépar le grin, la. Le grin. Ah. Sé avèk lé zépis, non ? Bah, éséy. Éséy. An plis, regard sa koman i fé. Éséy, ot toi. Mèt sa bien, konmsa li lé trankil laba. Ot toi, de lo froi. Ah. Dan la fré isi, gars. Dan la fré, le bon solèy, la pli lé tonbé, top. Lé bon, lé bon. Le tan lé bon, la. Big up, Corentin, ou lé pa la, mé le kèr lé la, mon frèr. Ouais. Inkièt pa, nou va trouv in ot zour. La fiy lé la, lé parèy. Ouais. Sa fé le poison, hein. Donk, i fo mèt in ti pé zoignon. Voilà. Bin, le poison, la diférans, sé ke la pa bezoin fé kui. Mami la gingn de sa sos apré, donk la, mintnan, nou prépar tout la sos. Donk, konm, ouais, parske normalman, i paré ke le poison, justement, fo fé zis la sos é apré, mèt le poison dedan. Voilà. Donk, pa bezoin, parèy, hein, pa bezoin forséman mèt de lo. Donk, si li lé déza, li néna in pé de lo avèk la shalèr, li va, ou boush ali. Ou boush la marmit, li va fé son vapèr é li va kui a ti fé avèk son tan. É le poison, ou la koupé ou pa ? Non, mèt le poison antié. Antié ? Voilà, konmsa, moin, pou moin, dan késtion teknik, pou moin, fo pa désharn le poison. Lès antié. Voilà, lès antié. Apré, mi va zis rotourn ali. É konm mi di aou, ou fèrm la marmit. É apré, avèk la vapèr, mi rogard si la shèr lé bon ou pa. Si li kui, kan li kui, nou anlèv dési le fé. Ouais, bon. Bon, bin, nou atann sa, alor. La, lé zoignon, nou pran in ti pé, in ti pé. Donk, in ti pé de tin osi. Ouais. La, la, in bransh la shafran dedan, mé... Sé pa prévu. Le tin, mi mèt ali avèk, konm mi mèt le tomat, avèk in pé de safran, la, mi mèt le tin avèk. É apré, pa grav, de tout fason, voilà, tout i mélanz, hein, donk, sa pa lès ali brilé. Ouais. É sa pa shanj le gou, nou va dir, sé pa in bransh de tin la shafran an plis. Si lé pa bon, parèy, hein, si lé pa bon, sra pa bon. Non, mé non, sa pa shanj rien. É Toujours feu de bois, hein ? Toujours, toujours. Sa nou éséy zèr lo boi dan sort ke pou lé dé kari, lé top. La, lo kanar i atann toujour, hein ? Bin, lo kanar, ma rajout lo dézièm ti parti de vin. Ouais. Donk, bin, mi voi i komans èt bien tann. La, parèy, hein, mi va zis gouté si i mank in ti pé de sèl ou si, tan mié si la pa bezoin de rajouté. É apré, voilà, sa, zis lo fèt de lès bien rédui, in ti pé la koup kan mèm. Konmsa, i fo pran lo tan. Rien à dire après. Fo pran lo tan. Voilà, nou va rajout dé zoliv, parske kom sé kanar o zoliv, ma di, ouais, lé zoliv, nou va rajout ali vréman an dernié. Voilà. Konmsa, li désharn pa, li rès antié dedan. É ki na toujour lo gou. Parske sinon sa, apré, lé zoliv, sé in krazé, voilà, la, zoliv, li lé déza dénoyoté. Ouais. Sa, li la gingn dedan, li va donn in ti pé son savèr su la fin. Ouais, trankil. Donk voilà, koi. Nou kontinié lo konba. Alé, nou kontinié. La, bonpé moun i vèy aou a koté, hein. Ah, mi voi sa, mi voi sa. C'est le chef d'orchestre de la journée. Ouais, li la. Té pa prévu de baz, hein ? Té la ou té ashté kui, la ? Té pa prévu de baz, hein ? Té pa prévu ? Té pa prévu, té di de baz. Ah. Mé, ah bin, i aprann lé règ. Voilà, konm i di, kan lé pa prévu, zistoman, linprévu lé toujour méyèr. Ah. Ah, kan défoi nou antann di lé karé, fo lé konmsa, lé zamé konmsa. Donk la, larivé dan in mod dous, larivé dan sinplisité, di, é, ou gingn oubien ? Ah, di, mi vien. Kanar, lo volay, lo koshon, parske lo koshon osi, bon, sa. Ah. Si té pa sa, té, kosa nou lavé di ? Une origine, bon, c'est que spécialité. La pat koshon sos prune. Pétèt lo proshin. Proshèn foi, inkièt pa. Pat koshon sos prune, lo proshin. Revien, sa, alor. Revien, bin, sa, nou revien, sa, nou revien. Bin oui, exactement, bin, sa, tu reviens. É sé toujour lo promié, la, toujour lo dézièm. Ah, bin, lé bèl. Sé konmsa, lé bèl. Donk la, sé lay. Ouais. In pé zinzanm dedan ou pa ? Lay, zinzanm, épi sirtou, konm kréol i èm, sé piman. Piman, i mank pa, hein. Ah, bin sa. É la pankor fini, hein. Ah, i rajout ankor, la ? É la, zordi, parèy, hein, sé in ti trik ma mèt an plis. Parske nou, nou èm sa. É mi vé fé gouté, sé, i rès dan la tradision pou sèt i mèt piman. Sé in kari poison, sé piman lé difisil. Moin, mi èm plis la sos, tu vois. Ouais. Mé mèt in ti pé piman kabri dedan. Zis pou pozé, pou avoir la rom. Piman shokola osi. Piman shokola osi. Piman shokola. Par kont, apré, pa boutèy dolo a koté, hein. Ah, la, i fo shanzé, la. Ah, i fo dolo, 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 dolo. Ah, déza, i san lodèr, i san lé zépis, i poik. Bah, oui. Ant la fimé é lé zépis ki poik, sé bon. La, ou koné pi sé koi. Ah, ou koné pi, la. Sa i bril, la, moin. Ah, ou prépar la sos pou rousi lo grin. Lo rousi lo grin. Ah, lo komi i fé lo grin. Li okip lo grin èk lo ri zordi pou moin. T'as vu, hein ? Ah non, sa sé listoir de fami, sa. Fami. Mèt anou dan la kuizine, nout li la. É la pi pèrsone tap anou, nou fé sa la. Nou vann pa la tèt. Ah, bin, inkièt pa. Isi, la kuizine anporté osi défoi. Sa, lé fé ke lo kèr lé méyèr, hein. L'essentiel, c'est que le cœur est bon. Tout sa lé la, le cœur est bon. Le moment convivial est bon. Ouais. Voilà, in bon lanbians. Néna in bon ékip. In bon ékip. Ouais. Apré, ah, nou, sé sa nou prékoniz, nou. Apré, larmoni. Shakinn i fé son afèr, ouais. Ah, ou lé multitâche, hein ? Ki ? Ah, oh, ah, ou fé la mizik, la, ou fé kui manzé. Fé pa kui manzé, lo grin. Ah, mé lé parèy, hein, manzé, sé lo grin, lé bon, parèy. Manzé, fé kui solman. Oui, mé lo ri osi, ou la mèt, hein. Lo ri. Ouais, manzé san grin isi, la, lé pa parèy, hein. É san ri, koman i fé ? Zistoman. I gingn pa. Oui, manz sa avèk lé pat. Ouais. I pé, hein. Mé bon, mi sé pa kèl gou, hein. Parèy. Mi sé pa si sra bon. Ah, sa, mé bon, si lé kanar avèk lé pat. Ou va toujour trouv in moun pou manzé, mé bon. Mé pa sir. Ouais, pétèt, hein, mé bon. Mé mi koné pa si mi va roubli sa in dézièm foi, lo pat, ouais. Non, non, ouais. Lo sivé, pétèt. Ou va manz lo sivé tousèl apré. D'ailleurs, j'avais essayé. Ma éséyé in jour, ouais. Ouais, pétèt, i fo, oui, i fo. Ah, lo sivé kanar, moin, mi zot. Ou la mèt opsion odèr ? Non. Opsion odèr. Parske an fèt, fransman, hein, si banna i voi, i san lé zafèr, sa... La, la fimé, non, mé i rant dedan. I rant dedan. La, normalman, lé bon. La koulèr déza lé la. Ah, lé zafèr lé la, li. Lé zafèr lé la. Lé zafèr lé la. 100 %. Bon, la gard. Sa, i a déza komanté, hein, sa bien manzé. Prépar, sa, talèr la. Sa, i biblo. Manz sa. Non, sa pas lé tablié, la. Vo mié tir, vo mié tir shemiz, parske la, sa gomé de fin. Réèlman, hein. Si té fé son pat koshon, sos prune, moin, mi sa fé sa a la mézon. Non, mé inkièt pa. Dézièm foi, li rovien. Dézièm foi, li rovien. Ah, di anou konmsa, proshin randévou. Oh. Bin, nou va oir. Mé top, hein. T'inquiète pas. Amoin, la di amoin vien inn, lo dézièm pa di. Ah, pa di, oh. Ouais. Non, mé té in sirpriz. La sirpriz, sé méyèr. La sirpriz, sé ou, la ? Ah, mé i mèt pa la présion. Hein. Sa. Ah, kan mèt la présion, té. Li anfim osi. Ah. Konmsa, lé shèf de travo fini, la. Hein ? Mé lé shèf de travo fini. Ah, mi ador. Ah. Non, kan in shèf konmsa, travo fini, ke de la, o kontrèr, la présion, la. Sé in bon présion. Oui, sa va. Alor, li kri pa. Ti boug an shemiz, sa mi va, moin. Ouais. Talèr, konm i gard, gard son min, gard son min, gard son min kroizé. Non, la, an fèt, la. Eh, vo myé i pran in bag zordi parske i risk apré aval lo shevalié. Donk. Ouais, min droit, hein, min droitié, sa va, sa pas. Sa pas. Inkièt pa, o pir dé ka, ou té tir dan la min droit, mé dan la min gosh. Mé bientô, nou vien la avèk in nouvèl ékip, hein. Ah oui. La jeunesse. La jeunesse en l'air. La jeunesse en l'air. Ah ben, il faut toujours. On change tout. Avec Kanal Austral, on peut changer tout. C'est une revalorisation pour tout le monde. Eh oui. Big up Kanal Austral. La mèm lé jenn, mèm lé vien. Ah oui, lé jenn, oh. Ah, mèm lé jenn, si pa la jeunesse, i rovien. Ben, mé ben, jenn, mé vien. Mé kan ou fé kont la, nora 50 moun té la, la, parske la, sé tout lékip lé la, sé lo jenn, sa. Ou rajout mèm, ou rajout mèm, koman i fé ? Mé déza, konm zordi, èl i di, normalman, la. Eh, l'union fait la force, non ? Ah oui. Alors. Pour le début. À la base, pour le début. Alors, mé ou koné pa teknik la, hein. Ou pran lo kouvèrk. Au début, là. É apré, ou... Non, ou koné pa sa. Vien. Ou lé trap la min. Min ? Sé konm si... Ou koné pa teknik la. Alé, la, la fine rajout lo tomat é tout, hein. Voilà. Konmsa, lès ali bien rédui. Donk, an fèt, lo kari poison, konm zamé, i fo vréman la sos, hein. Pou la sos. La, pou linstan, mi mèt pa li, mi lès ali bien rédui. Kan li lé bien, li la fine bien rédui an lo, la. Lo tomat lé bien, la bien fon. La, mi mèt lo bann poison dedan. Ou poz lo poison zis dési, hein. Voilà. Ou mèt pa li, poz ali, apré lo travay, sé la shalèr, apré lo rès. Nou pa fèrmé, nou nora la vapèr. Li pa kui la vapèr. Donk, poz ali. Poz ali dedan. Trankilman, konmsa. Lo sos, sa fèrmé. La, konm la di, hein, nou poz dan la sos. Sa fèrmé, li va fé in pé sa vapèr. Ou lès ali mijoté trankilman. Voilà, kan li va mijoté, la, li va komans kui in pé, sa lé déza tranpé. É apré, mi tourn ali o fur é a mezir. É apré, mi na zis a bouz in pé la marmit pou pa désharm ali. De tout fason, nou va voir, hein, avèk la, la, li komans fé bann bil, avèk la koulèr. Nou va voir tout de suit apré kan li komans a kui. É apré sa, dan séga. Ah, apré, dan séga. Apré, dan séga. Apré, nou va bien ali. Alé. Bon, ben, bon, nou atann, alé. Alé, a tout. La vérité, c'est que les droits de l'homme ont carrément été violés. Depuis que l'être humain a fait de nous des condamnés, on ne parle que du covid, variant passe vaccinal. Et monsieur le président, dois-je vous féliciter ? La politique, où est-elle quand l'Afrique est morte de faim ? Où sont passés les médias ? Vous êtes dans le chemin. Tellement de choses à dire, frère, que mi trouv mèm pi la plas pou in refrin. On n'a pas tous la même vie, les mêmes rêves, la même chance. Mais chacun d'entre nous, on a quand même un fond. Ça fait mal depuis qu'elle tourne de l'autre sens. On nous parle d'avenir et alors que tout va mal. Le harcèlement à l'école qui entraîne au suicide. La pédophilie de plus en plus en liberté. Tellement de choses à dire, frère, que mi trouv mèm pi la plas pou in refrin. Oh, Ulrich. Totosh. Bon, ben la, i rès amoin zis pou abiyé in ti pé zoignon vèr pou léstétik. Mé lé zoliv, tousa, lo kanar, ben, pou moin, li lé kui. Li lé kui. Apré, shakinn na sa boush. Parèy pou moin, voilà. Shakinn na lé dan. Voilà. Mi koné pa si pou moin, li lé konm pou lézot. É sa, sé koi ? Mé pou moin, sa, sé kanar o zoliv. Kanar o zoliv. Ouais, ti sivé kanar o zoliv. La fini. Zis rédui in ti pé lézèrman la, é apré, li fini bien abiyé avèk in pé zoignon vèr, é mi tir lo marmit, mi fé swi. Dakor. Apré, ta sèrvi apré. É laba, kosa pou kui ? La, pou linstan, laba, lo poison lé ankor. Lo poison lé ankor ? Ouais. Regardé. La, li lé ankor. Ah, ou fé antié, alor. Antié. É sé koman, sé kèl poison ? Sa, sé poison pèroké. Pèroké. É ou voi la koulèr, li la pou shanzé, la. Li lé tout koulèr. La, li koz pi, omoin. Piman san piman. Avan, pèroké, la, mi koz, koulèr i répèt, mé la, li répèt pi. Ke pa bonpé, li lé timid. La, nou la sèrvi la koulèr, ma tourn linstan. Ali lé ankor. Laba, lé prèsk fini. Donk sa lé fé. Oui, mé apré, poison, la, konm Kanal Austral i fé sèt zourné la, kèl shanson sa shant anou in ti linstan ? Moin, mi shant pa, moin, zordi. Shant in ti pé, èl mèm. Èl la touzour. Ah non, ouais, le bofrèr, konmsa nou pé lansé. Oui, défoi la, sa lé timid, mé dèk néna inn i lans, sa lé konm, donk la, ou vé dir, ba, dan lékip laba, konmsa, tu vois. Voilà. La, sé la plizièr lékip isi, hein. Dan lékip Gusto. Sé sa, lé bèl. É dan lékip de prodiktèr laba. Ouais. Laba, ou lé bien abiyé par rapor a moin la. Bien abiyé. Moin, mi lé dovan la kuizine. Ouais, non, non. Ah, non, anlèv, tu es beau gosse. Non, sa va, beau gosse. Mon ti shemiz Hawaï talèr, ah oui, sa, ou lé Hawaï la. Mintnan, sa va, hein. La pa bezoin d'èt bo gos dovan lo fé la. Ah, i san la fimé, sirtou. Apré, mé i san tré bon, hein. Alor, pou tout lo moun laba, vréman, zot i san pa lodèr. Zot i san la min. Bon, karéman bien trapé, alor. Alor, tout lo moun i san pa lodèr, mé réèlman, si zot i voi la koulèr, lo ti kari kanar, lo ti sivé kanar, franshman, hein, tro. Lo poison, nou atann. Atann, lo poison, bin, shakinn son tour. Mon petit, on va mettre quoi ? Piman kabri. Voilà, piman kabri. Apré sa, la, nou di, i apèl sa piman shokola. Piman shokola. É mèm koulèr piman shokola. Sé for sa, non ? Voilà. La, ma koup zis an dé, poukoi ? Bin, sa poz ali dedan. T'as pas du tout coupé en deux ? Mé bon. T'as pas du tout coupé en deux ? Mé apré, ékout amoin ziska la fin, alor. Sa i Si mi koup pa an dé, i fo vréman li dopi lo débi pou li. Mi san rien, mi san rien déza. É apré, konm mi di, ou lé pa oblizé manz lo piman, mé lo fèt ki sra dan la sos, sé zis larom ki mi vé, moin. La, mi poz dedan é apré, la, sak i vé manzé. Mèm ti gou piman, mé pou moin, lé pa tro, mé pou moin, sé sa, sa i fé la diférans. Alé, top. La, nou lé si la fin, nou, la, alor, konm i di. Voilà. La, mi sa poz dedan. Ouais, konm si mèm, ah, mi zoué, moin, hein. An dékorasion. Voilà. Nou néna lo rouz, nou néna lo vèr, nou néna lo zone. On va mettre de l'eau dedans ? Non. Ma mèt in ti pé talèr. In ti pé. Ouais. Kan nou la rotourné, konm ma di aou, i dépan, bin, lo poison, li lé kui, hein. Mé lo fèt ke mi mèt lo piman kabri avèk, ti épé, sa pa pran, sa tir in ti pé dolo an plis. Nora in ti pé plis de sos, é a fé ali. Alé, top. É sa i donn zis in savèr. Apré, moin la koupé, mé sa pa mèt tout, hein. Ah, ou pé mèt tout, hein. Non, apré, fo pa lo moun osi i ariv, la boush i rès gran ouvèr, épi fini. É ma gard isi. Déza, kan ma fèrm lo marmit, si déza li néna in ti larom. Si, apré, mi razout. Mé déza, san lavé larom. Mé lé sir, néna larom. La mi fé mal, rogard, in ti koulèr, konmsi néna fé la mèt konfèti dsi, ouais. É sa, sé poison. Sa, sé péroké. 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 Ah, donk, ouais, nou ashèt sa shé Carrefour. Ouais. Ou fé koman ? Ouais. Pa shèr, sa ? Non. Lété apépré 9 éro. 9 éro ? Alé, 9 éro, adapté à tout le monde. Navé troi dedan. Adapté à tout le monde pou in dimansh. Voilà. Ah, bin, super. Bon, néna plizièr, hein, mé, ouais, kan nou fé péroké, tout lé bon. Apré, voilà. Lé pa oblizé de fré. Sé sa. Voilà, lé pa oblizé fré, apré, fré lé méyèr, mé voilà, si ou vé manz kari poison, la, apré, i fo forséman lé moiyin. Voilà. Konm mi di, si ou travay out sos, sé ki lé bon, la. Ah, top. Sé konmsi ou lé in pé prosh du, ouais, prosh du vré, ouais. Ah. Prosh du fré. Non, lé top. Ah, moin osi, mi èm bien kan lé du sosial, konmsa. É ah, nou fé, nou la pa bezoin lanbians, nou. Sak néna, i éséy fé kui, lé fré, pa fré, nou éséy raprosh ali. An tou ka, super. In plézir pou moin. In plézir pou moin. Alor, la, kanar, poison, grin. An fèt, zot, la, abitièlman, mi koz avèk mon marmit la kaz. Moin tousèl. Apré, néna mon madam, néna marmay, néna kamarad osi. É voilà. Amoin, pa bezoin plis, moin. Néna dé marmit, in fé d'boi. Mé la, sak ma vi dopi talèr, ou la, la, tout. Ou la vi, ma prépar zépis, ou la, non, ditou. I sort in ti pé mon bezoin, mé sé devan mon marmit. Bien, avèk lo sourir, la, avèk lé zafèr. Ah, la, i fé ke lo kèr, i di. Ah oui. Talèr, konm i larg lo tablié, la. Voilà. Mé moin, mi vé ke banna i voi son tablié. Eh, kamarad, sa, lo zafèr. Eh, ouais, lo zone, lo rouz, tout lé prézanté zordi, on diré. Konm lé fini, ou pé anlèv lo tablié, nou rogard lo ti Lo ti Kanal Austral. Nou anlèv lo ti zafèr, lo ti bogos, koman i di. Bogos, sé, ma di, non, je suis l'île de la Réunion. Ma di, an mod vakans. An mod vakans. An mod vakans, ma pa tir ma méyèr shemiz, mé ti shemiz vakans. Ah, top, top. Super, super bogos. Sa va. An tou ka, mèrsi. Top sa. Mèrsi a Kanal Austral. Mèrsi Kanal Austral, sirtou. La, nou lé parti avèk piman kabri. Ouais. É piman shokola. In piman shokola. In piman shokola, piman kabri. Épi lo rès piman kabri lavé avèk piman vèr. La, kan ou pil sa, fo fé atansion lé zié, la. Ah, i va pa mi mèt la min dopi talèr dovan, apré, par kont. Ah, i lav la min avan su figir. Dakor, sa, lo sos piman. La, mi protèz mon figir kan mèm. Sos piman. Sos piman. É sé koi sa, mèt dedan ? La, mi sa mèt in ti pé vinèg apré, zoignon é de sèl, fini. É top, ah, fini. Fini. Sa, sé la konpagni. Sa, sé pou aranz la boush apré, parske néna piman déza. Lodèr, banna lé pa la, mé lodèr. Non, lodèr pa toultan. Ah, lodèr, lé... Ma di aou, moin, mi èm bien kan an koulèr. Ou va fé konm mon shemiz. Eh, parèy, an koulèr. Konmsa, rod in pé shemiz konmsa, mé mi koné pa si pas. Ti pé de vèrdir dési. Donk voilà, parèy, si néna bien in ti pé de vèrdir, donn in ti pé la koulèr. Parèy, lo rapèl avèk la natir. Hein, touzour la koulèr. Donk la, konm i di, so kanar lé black. Kanar is black. Oui, mé sa mèm, ma konpri. Alé. Èl i rès dan bout, koman mi pas azot lo fé, ti moun. Alé, nou la an mision la. Patrick. Hein ? Mé fo pas laba, shé kisa va ladan ? Mé sa va, sa mon kol isi. Isi, poto. Eh, c'est la jungle, hein. Qu'est-ce que tu fais là ? Je ramène les feuilles bananes. Tu ramènes les feuilles bananes ? Bananou. Bananou. Oh, Linda. Sorry. Bah, mi voi avèk out shové, hein. Ouais, parce que là, on va couper les feuilles pour pouvoir manger dedans. Ouais, parce que faut se sacrifier parce que Nono, là, mon Dieu. Nono, il veut manger une feuille, il faut se sacrifier. Tu vas aller les voir ? On peut aller voir les chevals ? C'est bon, va remonter. C'est bon, je basket plein de boue. Et les baskets, ils viennent laver. Mais ça va. Faut se sacrifier pour bien manger. Et moi aussi, moi, j'ai les chaussures pleines de boue. Ah oui. Bon, bah, c'est bon. Sacrifier pour gagner manger une feuille banane. Oui, oui. Une fois le temps, ça va. Bah, c'est bon, c'est bon. Daniel est arrivé. C'est bon. Au revoir. Bonne nuit. Bonne nuit. Bonne nuit. Bonne nuit. Le cuistot, allez, allez. Mon soleil, mon soleil. Et voilà le cuistot, allez, allez. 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 Merci, Kanal Austral. Merci. Magistral. Magistral lé pa la, mé bon. Pour un petit peu plus sérieux. Pour un petit peu plus sérieux. Allez, sérieux. Allez, explique-nous. Big up Kanal Austral, big up Dofé, big up Stéphane, big up zot tout. Le grain. Alors là, on a le grain. Ah oui, les haricots blancs. Les haricots blancs, oui, effectivement. Allez, on laisse comme ça. Là, il est plus blanc, hein, un peu safranté, on va dire. Ouais, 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 c'est un haricot jaune, hein. Après. Ensuite, là, on a le civet canard aux olives. Le civet canard. Canard. Mé in pé di kanar, in pé di kanar. Ok, voilà. Dépan ousa ou sort. Ah, mé sa done pa nou. Eh, di kanar, la. Et après, et là, le kari poisson. Comme je dis, avec le petit supplément piment cabri. Donc là, ça poque la bouche. Et le petit salade à côté. Et le salade. Faut pas oublier. Et le petit verdure à côté, toujours pour rafraîchir ça. Et il faut pas oublier un petit peu aussi. Ah, le petit sauce dernière minute, là. Le petit sauce piment. Pareil, hein, pour arranger la bouche avec tout ce qui reste. Apré, bin, mi souèt azot in bon apéti. É voilà, ézit pa amoin, fé amoin in rotour, hein, pétèt néna dé shoz a roshanzé oubien dé shoz a rovoir. Mé an tou ka, té fé avèk lo kèr, é té plézir. É la, nou na lo ri blan, hein. Ri basmati. Ah, ladan, pa fé rien, pa avèk dolo, hein. É dan tousa, nou sanz ankor. Ah bin sa, par kont, sé banane. Sé lo pla la kaz, é kan lé konvivial konmsa la, sé avèk la natir. Nou, nou mal baré, non ? La, é bin, moin osi, zordi, mi san mal baré. Lé parèy, Loïc. É bin, kan mèm, mi san mal baré. Vien in ti kou la. Vien in ti kou la. Oui. Ah ouais, mé la, in kaf, ou la in kaf malbar, ou sa fé banane. Zordi, mal baré kan mèm, ou kaf. Ah, mé in kaf. Alor, oui. Késtion. Donk, kèl sos ou fé ? Mé alor, fo pa ke la sos i vien koul su nou. Fo mèt lo ti rebor isi, omoin lo sos i vien pa sa. Voilà. É ou koné kan la fini, kosa ou doi fé ? Ah, parske gard, kan ou mèt konm in ti form de pant, ou voi. Ah, mé laba o kalm. Mé vréman, pa kontan. Ah, sa, lo kafé. É la, li di, sé in kafé. Non, lo kafé, apré sa. Eh, non, mé na pa de sa konmsa. Kan la fini manzé. Kan fini, kosa ou fé ? Ah, ou pli, ou zèt. Koman ou pli ? Alor ? Sa kas bien pa. Konmsa. Ah, bin la, sa la, la sos de koté, ouais, du kou. Oui, koman i vien, sé pa moin. Hein ? Koman i vien, sé moin. Vien, sé moin. Allez, allez, allez. Ah, eh, li na lé mo, li na lé mo. Ah, ou na rézon, eh, pantalon pli inportan, kan vant lé plin. Ah, bin sa. Sa lé inportan, sa. Ah, bin. É la poubèl, pa tro loin. Bin, bon apéti. Bin, an tou ka, voilà. Bin, konm mi di, la mèm ti astèr. La, i rès zis a dégusté. Lo pli gro travay ke nou fé, ou la vi, lo tan, lé zépis. Pran plis lo tan pou fé kui. Par kont, manzé, sa tap sa an 10 minit. 10, 15 minit. Non, sa fé in ron, dé ron, troi ron. Apré, fé lo ron, zot i fé, zot. Sé konm si in ring, sa, nana i fé in ron, nana i fé dé, nana i fé troi, voilà. Mé lo pli shian, sé fé tout lo bon travay, lé zépis, lo bordèl. Apré, sé in partaz, sé, konm mi di, voilà. Apré, fo dir ke ou lavé dé troi komi osi a koté. Ah, bin sa, na mé komi, lé bon komi té la, hein. Koman dir, nou manz lo kari. Lé komi, koi, la ? Komi la sorti la sèn, la santé, la romi, la fé lo ri, la fé lo brin. Eh, big up Kanal Austral, la. Yes, big up. Atann. Sé bon. Les gars, un peu de sérieux dans ce moment. Oh là là. Wow, qu'est-ce que tu me fais ? Kan lo kouzin i vé manzé, la. I vé manzé. Oh, zoli, hein, par kont. Trè zoli. Bon, mé sa koman sa marsh ? Eh, déza, kosa lo kuisto la ? Aïe, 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 lo kuisto la, an mod été. J'arrive, eh, mé an vakans, moin, la. Eh, pardon. Allez, an mod été. Eh, mé an vakans. Ah ben, ouais. Boir in pé whisky. Mé an ivèr, lo kuisto la, an été. Réchauffe son corps. Sa. Donk. An vakans, sé mié, ouais, j'avoue. Ah, apré, ma di, moin la vien a lékol, la. Alors aujourd'hui, c'est une très belle journée avec l'association AS Dofé. Association Dofé. Sivé kanar aux olives, perroquet à la créole et les amis de Combuston. Big up les artistes et surtout au cuistot, monsieur Ulrich. Le vacancier, le vacancier. Ulrich, qui, ils sont tout droit de Hawaï. Qui, franchement, hein, franchement, le manger a l'air très bon. É mi pans ke lé trè, trè, trè bon. Ah ouais, la pou gouté la, mi koné pa si lé bon, mé lo kèr lé bon. É ouais, konm té oi, zot tout la, lanbians, zot té donn la, mé té mèt lo lanbians dan lo marmit, top. Ah, mé sa. Lé super. Ah ouais, aplodi anou, non. É mèrsi. É mèrsi, big up à Kanal Austral. Mèrsi bokou, big up. Allez, big up Kanal Austral. Gras a zot osi, nou manz bien. Fo zis lès amoin lo tan retrous mon pil, la mansh, parske la lé parti. Allez. Sé kèl vèrsion la ? Sé malbar, malgash, koman, maoré ? Sèl-la koman, sèl-la ? Manzé, manzé. Allez, bon appétit. Allez, big up, big up, big up. Big up. Big up. Eh, gaf, hein. Et puis, ben, nous nous retrouvons comme chaque semaine sur Kanal Austral. C'est quoi là ? Je vais donner ça au cheval. Et après, je ramasse le bâton là pour faire le dessert. Quel dessert tu vas faire avec ça là ? Ben, je sais pas, je vais jeter. Bah oui, regarde, j'ai un autre gros ici. Et c'est pas le cheval qui mange, hein, c'est plus les cabris, hein. Oui, mais après les machins aussi. Après, c'est que les chevals qui bataillent. Enfin, les cabris. C'est les cabris, plus. Oui. Lance-moi, hein, comme ça, banna i gingn manzé. Comme ça, ils partagent. Oui. Enfin, banna i èm pa partager. Oui. Là ? C'est l'heure du dessert. Alors, je vais dire en cabri. Ça veut dire que chacun aura un seul. On ne prend pas celui des autres. Et c'est que pour les cabris, pas pour les chevals. Et hop là ! Déjà un bout, un autre bout, un troisième bout, et tiens pour toi. Mais en fait, banna i batay rienk pou le gro. Il se bat. Oh. Fallait pas donner le gros. C'est que ça. Jésus a dit, heureux celui qui partage.